Ʋɔnudrɔ̃lawo ta enyilia. Gideon lé Ziba kple Zalmuna. Efraim ƒe towo ƒe kplɔlawo do dɔmedzoe helĩhelĩ ɖe Gideon ŋu. Wobiae be, nu ka ta mèɖo du ɖe mí enumake esi nèho aʋa ɖe Midiantɔwo ŋu o? Ke Gideon ɖo ŋu be, ɖe Efraim ƒe wainxaxa mlɔetɔ menyo wu Abiezer ƒe wainxaxa blibo la oa? Mawu na míelé Oreb kple Zeb, Midiantɔwo ƒe aʋafiawo. Nu kae mewɔ si woatsɔ asɔ kple nu gã siwo miawo miewɔ? Gideon ƒe nya siawo na Efraim ƒe viwo ƒe kplɔlawo ƒe dzi fa. Gideon tso Yɔdan tɔsisi la azɔ kple eƒe aʋawɔla 500-awo. Ɖeɖi te wo ŋu, gake wonɔ futɔwo nyam kokoko. Esi wova ɖo Sukɔt la, Gideon gblɔ na Sukɔt ƒe ameawo be, ɖeɖi te yewo ŋu le Midian fiawo, Zeba kple Zalmuna nyanya me, eya ta woana nuɖuɖu yewo. Ke Sukɔt ƒe kplɔlawo ɖo ŋu be, ɖe miaƒe asi asu Zeba kple Zalmuna dzi xoxoa? Ne miena nuɖuɖu mi, eye miete ŋu lé wo o la, woatrɔ ava wu mí. Gideon gblɔ na wo be, ne Aƒetɔ la tsɔ wo de asi nam la, ekema matrɔ ava, eye matsɔ aŋɔka ƒe ŋuwo adze ŋuti na mi. Ale Gideon tso eme yi ɖabia nuɖuɖu le Penuel, eye woawo hã gblɔ abe Sukɔt ƒe ameawo ke ene. Gideon gagblɔ na woawo hã be, ne aʋa sia wɔwɔ nu tso la, matrɔ ava, eye magba mɔ sia aƒu anyi. Azɔ la, Fia Zeba kple Fia Zalmuna kple woƒe aʋawɔla 15,000 va ɖo Kakɔ. Ame mawo koe susɔ le aʋakɔ siwo tso ɣedzeƒe la me, elabena wowu wo dometɔ 120,000 xoxo. Gideon trɔ azɔ to asimɔ si to Noba kple Yegboha ƒe ɣedzeƒe, eye wòdze Midiantɔwo ƒe aʋakɔ dzi, esime womenɔ mɔ kpɔm na wo kura o. Fia eveawo si, gake Gideon kplɔ wo ɖo va se ɖe esime wòlé wo, eye wòtsrɔ̃ aʋakɔ blibo la. Le esia megbe la, Gideon to mɔ si to Heres mɔ la gbɔ hetrɔ gbɔ. Elé ɖekakpui aɖe tso Sukɔt, eye wòzi edzi be wòaŋlɔ Sukɔt ƒe kplɔlawo kple mawunɔa 77 ŋkɔ nae. Etrɔ va Sukɔt, eye wògblɔ na wo be, mieɖu fewu le ŋunye, nye asi masu Fia Zeba kple Zalmuna dzi akpɔ o, eye miegbe, miena nuɖuɖu mi o, le esime ɖeɖi te mía ŋu, eye dɔ nɔ mía wum. Kpɔ ɖa, fia eveawoe nye esiawo. Tete wòlé dumemetsitsiawo, eye wòtsɔ aŋɔkawo kple ŋuwo fia nu woe. Emegbe la, Gideon yi Penuel hã, gba mɔ la ƒu anyi, eye wòwu ŋutsuawo katã le dua me. Le esia megbe la, Gideon bia Fia Zeba kple Fia Zalmuna be, ame siwo miewu le Tabor ɖe, aleke wole? Woɖo ŋu be, wodo awu abe miawo ene tututu, abe fiavi ŋutsuwo ene. Gideon do ɣli be, nɔvinyewo kokoko wòanye. Meka atam be, ne menye ɖe miewu wo o la, anye ne nyemawu mi o. Azɔ Gideon ɖe gbe na via ŋutsu tsitsitɔ, Yeta, be wòawu wo. Ke Yeta metsi o, eya ta enɔ vɔvɔm be yeawu wo. Zeba kple Zalmuna gblɔ na Gideon be, wò ŋutɔ wu mí, elabena ŋutsue wɔa ŋutsu ƒe dɔ. Ale Gideon wu wo, eye wòɖe kɔgɛwo le kɔ na woƒe kposɔwo. Gideon gbe fiaɖuɖu. Israelviwo gblɔ na Gideon be, ɖu fia ɖe mía dzi, wò ŋutɔ, viwò ŋutsuwo kple wò tɔgbuiyɔviwo, elabena eɖe mí tso Midiantɔwo ƒe asi me. Ke Gideon ɖo ŋu na wo be, nye ŋutɔ loo alo vinye ŋutsu aɖeke maɖu fia ɖe mia dzi o, Yehowa aɖu fia ɖe mia dzi. Egblɔ na wo be, nu ɖeka le asinye, mabia mi, eyae nye be mia dometɔ ɖe sia ɖe natsɔ sikatogɛ ɖeka nam le eƒe afunyinuawo dome. Enye Ismaeltɔwo ƒe kɔnu be
wade sikatogewo. Wodo ŋumbe, miana wo kple dzidzɔ, ale woɖo avɔ ɖe anyigba, eye wo dometɔ ɖe sia ɖe da sikatoge si nɔ eƒe afunyinuwo dome la ɖe edzi. Sikatoge si wòbia la ƒe kpekpeme va le kilogram 90 kple afã, ke womebu atsyɔ̃ɖonuwo, dzonu xɔasiwo kple awu dzĩ si Midian fiawo dona alo kɔga siwo wodena na woƒe kposɔwo la ɖe me o. Gideon tsɔ sikanu la wɔ kɔmewu, eye wòtsɔe da ɖe Ofra, si nye wode du la me. Israel katã de asi awu la subɔsubɔ me le afi ma, eye wòva zu mɔ na Gideon kple eƒe ƒome la. Gideon ƒe ku. Ale Israelviwo bɔbɔ Midiantɔ ɖe anyi, eye womegafɔ ta dzi kpɔ o. Ale ŋutifafa nɔ anyigba la dzi ƒe 40 sɔŋ le Gideon ƒe agbenɔɣi. Yerubal, Yoas ƒe vi, trɔ yi ɖanɔ wo de. Viŋutsu 70 nɔ esi, elabena eɖe srɔ̃ geɖewo. Ahiãvi aɖe hã nɔ esi le Sikem, ame si hã dzi ŋutsu aɖe nɛ, si wona ŋkɔe be Abimelek. Gideon, Yoas ƒe vi, tsi zu amegãɖeɖi aɖe hafi ku. Woɖii ɖe fofoa, Yoas ƒe yɔdo me, le Ofra, le Abiezritɔwo ƒe anyigba dzi. Esi Gideon ku teti ko la, Israelviwo gadze Baalo yome. Woli Baal Berit anyi abe woƒe mawu ene, eye Israelviwo megaɖo ŋku Yehowa, woƒe Mawu, ame si ɖe wo tso futɔ siwo ƒo xlã wo la ƒe asi me dzi o. Nenema ke wogbe dɔmenyowɔwɔ na Yerubal, ame si tso Gideon ƒe ƒome la me, togbɔ be Gideon wɔ nu nyui geɖewo na wo hã.